ke nje uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi xa egqiya ku-interviewa yi-newsroom xa seke sithi ke peace hayi bafethu ndenda hayi xa kasithi nje uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi Mosi on my previous post I covered i-majority nje ye-interview yakhe, but apha I'm going to touch on omnye umcimbi akawuthachile enendafeel into yoba because bengafuni bende kakhulu la video ya my previous one. I was like, no, let me cut it so that on this one I want us to have a discussion. Xa nicinga bafethu i-IDEC lo mkhuba asebebhizi ngawo, does this have anything to do with the fact yoba sibhizi nomcimbi kaGeneral Khan apha? Bafethu uNomvalo beke interviewer naye kwayizolo uNomvalo we-MK he was part and parcel ye-ADOC committee. Ubuziwe ngento nokwenza into ba kutheni uGeneral Khan engazange ayovela phi le ku-ADOC committee. Uzovela musapha kuMahlanga commission. Wabanawo amagama athi i-ADOC committee was politically influenced. Bokune-fiction. Waze wanawo futhi amagama angathi uthi it was only MK party eyona political party that wanted General Khan to come there. All other political parties, they protected General Khan. Waze wathi khona babemempressa khona befuna ukwazi into ba ngubani yena mntu owayilwa lonto le wathini. Waze wathi no, I mean lonto le the whole nation is very much aware into ba ngubani umuntu futhi wayehamba ngaphambili engafuni into ba makabiza uGeneral Khan. Bafethu sisesekuyo yonke lento ne. Is it possible into ba i-IDEC lena ine game eyidlalayo even ngoKhet Matlala? uGeneral Mkhwanazi bafethu izolo wavezile amagama athi jonga kwa indlela abaqhuba ngayo icase kaKhet Matlala. Ubanjiwe uKhet Matlala, he has been arrested for months ebanjwe yi-SAPS. Xa i-IDEC sayidecide uku-add i-charges, what was the point? Phofu lo mbuzo lona xa ubusuka kwi-journalist ubumbuza malunga noKhet Matlala into yoba yintoni lento eyenza uKhet Matlala abakasekho sebhongweni ngoku sekebuyiswe ngaseRhawutini ithini laa nto lana, of which si-aware into yoba i-IDEC idlalile indima kulaa nto kaKhet Matlala babuyiswe ngapha. Wathi kwayona loo nto iyabonisa into yoba babhizi baze balwa nangezigebengu nangemigulukudu the way kusiluwa ngakhona phipha emapoliseni wethu aphezulu. Bafethu uthe we are facing a war. Wabanawo amagama athi bona babamba benga-SAPS babambe uVusimuzi Khet Matlala for so many years esejele. Xa i-IDEC yona sayidecide uku-add ama-charges, yintoni loo nto ibinzima into yoba mabahlalisane etafuleni bathethisane into yoba sizawuqhuba njani umcimbi onokwenza noKhet Matlala? Yintoni lento eseyenza babona bazigcina into yoba bane-authority nje egqitha even i-SAPS beve sokuthiwa i-IDEC ithi uKhet Matlala akasezwe? Yintoni lento equnywayo nangoKhet Matlala? Bafethu xa nicinga kwenzekana pha mdlalo ondodlalwayo. Hayi yabona le ndazixela into yoba apho le party le apho beke sithi khona ikepisi, hayi ndifuna ukuyoyijonga because bengayithwalelanga ikepisi. Ndathi ndifuna ukuyoyijonga ikepisi ukwenzela ndizoyithwala. Hayi bafethu hayi bekengakwatanga beke hayi it's more of wathatha ukhumalo unyathela inyoka emsileni unyathela umuntu kwikonsi. Mkhwanazi ungowethu Mkhwanazi